бозех каш, дуьнен чу девлла тхо, Къуръана лом вуш, тхан цӀераш техкина. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ткъа дуьне, Ӏалам кхиош, кхобуш волчу Далла хастам бо вай, салават-салам вай пайхамар Мухьаммадна а хилда. Цул тӀаьхьа ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, доккха салам-маршалла ду хӀокху гуламан массо а декъашхошка, массо а вайн нохчийн къоме. Хьалхарчу декъехь доккха баркалла ала лаьа вайна, иштта вай вовшахкхета а, вовшийга а, вай хьал дийца а хӀокху гуламан меттиг лоцуш, хӀара кечам беш, дакъа мел лаьцначарна. Хьалхара а вай Европерчу къанойн кхеташонна а, иштта вай пачхьалкхан урхаллин декъашхошна а, массарна а АллахӀ Дела реза хила шуна. Иштта баркалла ала лаьа вайна, тахана а вайн тӀехӀоьттинчу хьолаца вай нохчийн къоман юкъарчу гӀуллакхна сагатдина, хӀокху гуламе мел веанчунна а, иштта хӀокху гуламе ван ниет долуш, могушаллица хуьлийла иза, я кхидолчу бахьанашца хуьлийла иза, бахка аьтту боцуш бисинчарна а, массарна а АллахӀ Дела реза хила шуна. Иштта ала лаьа вайна, хӀокху гуламе я хӀара санна болчу кхечу гуламашка а, ша ца вахча кхинаш гӀур бара циге бохуша, шен аьтто болуш, ша дакъа ца лоцуш Ӏаш болчаьрга. ХӀара санна болчу гуламе массо а вара, вай маршо новкъана оьшуш ду шуна. Иштта оцу маршо новкъана шу эшарх терра, и маршо ю шуна, шуна а, шун доьзалшна а, вайн массарна а оьшуш. Дала оцу тӀехь церан ойла а, кхетам а самабоккхийла аьлла, Деле доӀа до-кх вай, Дала мукъ лахь. ХӀинца вай дистхиларехь, тахана вай дийцаре дан лерина хаттар хьокъехь дерг хьахор ду вай, Дала мукъ лахь. Тахана вай нохчийн къам шина декъехь ду. Вай даймахкахь дисна а, даймахкал арахь дисна а. Хьалхарчу декъехь даймахкахь долчу вай къоман хьокъехь дерг хьахо лаьа вайна. Вайн массарна а хууш ма-хиллара, вай нохчийн къомо бӀешерашкахь баккхий баланаш лайна. Кхин хӀума а ца хилча, хӀокху вай дахарехь, юкъ кӀеззиг йолу ши-кхо шо бен хан ца юлуш, шиъ тӀом лайна вай къомо. ХӀара шолгӀа тӀом дӀабоьда 34 шо кхаьчна вайна. ХӀокху 34 шар чохь оцу массо а тайпана долчу зуламан бухахь йийсарехь лаьтташ долу вай гӀийла мискачу къоманна доккха баркалла ала лаьа вайна. Оцу тӀамо, зуламаца бехк боцуш нах байар, бехк боцуш дӀабиги хьийзабар, бехк боцуш дӀабиги декъаза байар, дуьненан дахаран некъаш хедадар, цхьана а тайпана дешан а, синан а бакъо ца йитар. И массо а тайпа долу зулам ла а ловш, шу оцу махкахь дисарца вай даймохк бисна-кх вайна, даймахкаца гергарлонаш, уьйранаш йисна-кх вайна, и даймохк вай мостагӀчух маьрша баккха а баккхий сатийсамаш, дегайовхо йисна-кх вайна. Тахана оцу массо а хӀуманна собаре а хилла, Далла тӀе болх биллина, маршонех дог ца дуьллуш Ӏаш долу шуна массарна а АллахӀ Дела реза хила шуна. Веза а, сийлахь волчу Дала Шен дуьхьа а дойла, Дала йоле а дуьллийла аша мел лайнарг. Тахана тӀехӀоьттинчу хьолаца хьесап дича, вай маршоне кхача дукха йоккха хан ца йисина аьлла хеташ ду шуна вай, Дала мукъ лахь. ТӀаккха тахана шуьгара вайна лууш дерг хӀун ду аьлча, хӀокху йисинчу ханна гӀазкхийн хӀилланех шу, шун доьзалш шайн ницкъ ма-кхоччу лардалар а, Ӏеха ца далар а ду. ГӀазкхаша дийриг хӀун ду аьлча, тахана оцу гӀазкхаша вай къам хӀаллакдан хӀоттийна йолчу Ӏалашонца, вай нохчийн къомах болчу нахах тӀехӀоттийна Ӏедалца, вай къоман хьекъалш, кхетамаш тиларш дигаяш деш долу белхаш ду. Масаллина аьлча, цара бохуш дерг хӀун ду? Цхьаъ ваьккхина кӀелхьарваккха, цхьаъ йилхина нана ца ялхийта, кхин вайга тӀом ца байта, кхин вай маьрша нах хьийза ца байта, вай дахар хазадеш ду тхо, тадеш ду тхо бохуша, оха шуна маршо яьккхина бохуш сурт хӀиттар ду. Тахана иза бакъ ца хилли гуш ду вайна. ГӀазкхаша шайн вай нохчийн къоманна елла бохуш йолу маршо а, хьалаийтина гӀаланаш иштта елла ца хилар гойту. ГӀазкхаша шаьш еллачу маршонна дуьхьал боьхуш болу мах оцу массо а хӀуманал боккха бу. Иза хӀун мах бу аьлча, и дера бу, аша цхьаъ хиларна кхоьруш 20 шарахь, 25 шарахь кхиийна шун доьзалш вай къоман кегий нах бу, вай къоман синош ду-кх. Вай махкал 1500 километр генахь шайн маьрша дехаш долчу Украин къомаца, Украин пачхьалкхаца гӀазкхаша харцонца болийначу тӀаме шу, шун доьзалш дӀахьежор. Украинал хьалха Сири махка а, цул хьалха Гуьржи махка а, иштта шайн ницкъ кхачахь, кхин а шайна оьшуче, шайна хьалхара дӀахьежор хилар шеко йоцуш ду. Иштта цунах хӀоттаделла догӀуш вай коьрта мостагӀий болчу гӀазкхаша тӀаьхьалонна кечдеш долу питана ду. Иза хӀун питана ду аьлча, муьлхха а хӀуманна цхьа бахьана хӀоьттина вай маьрша дойлуш, вай къоман юкъахь а, вайн гондахь долу къаьмнашца а, вай цкъа а цхьана а тайпана барт ца хилийта, вай даиман эгӀина хилийта, вайна юккъехь девнаш латтийта, вайна юккъехь мостагӀалла латтийта, вайна юккъехь цӀий Ӏанош тӀом хилийта лелош долу питанаш ду. И дерриг лелорг вай коьрта мостагӀа гӀазкхи вуй хиъна, гӀазкхи питанна, и питана сийсош болчарна тӀаьхьа ца дазар. Шайн ницкъ ма-кхоччу оцу массо а хӀуманах лардалар, церан хӀилланах Ӏеха ца далар а ду. Шена зулам хиллачун доӀанна Далла юкъахь цхьа а пардо дац боху. Шуьга дехар ду вай, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волчу Деле, вайна тӀера зулам дӀаайбар доьхуш доӀанаш дар. ХӀинца а вайн нохчийн къоман шолгӀа дакъа. Вай даймахкал арахь нисделла долчу декъах хьахо лаьа вайна, вай диаспораш хьокъехь дерг. Вай даймахкал арахь нисбеллачу вай мухӀажаршна доккха баркалла ала лаьа вайна. Шайн даймахках хаьдна Ӏа атта дац. Иза мел хала хӀума ду, шен даймахках хаьдна Ӏийначарна бен хуур бац цуьнан чам. ХӀара тӀом бахьана долуш даймахкал арабевллачара тайп-тайпана лайна халонаш. Даймахкал ара ма-бовллара Европе кхаьччарна жиммал атта хилла. Амма Азербайджанехь, Гуьржийн махкахь, Туркойн махкахь хан яккха дезачарна дуккха а халонаш гина. Оцу махкашкахь берш хӀинца а бу оцу халонашха хьалхабовлаза. Юург-мерг тӀе кога а ца диттича, чохь Ӏа хӀусаман бан боцу амал тоьар ду. И дерриге а дитча, уггаре хала дерг, шен даймахках хада дезарца, шен уггаре мерза а, хьоме долчу дех-ненах хадар ду. Тахана масане ву, шен да-нана дӀадаьлча, даймахкахь тезетахь латта йиш йоцуш, хӀокху пана махкахь тезет схьаоьцуш, шен ден а, ненан а тезет дӀадерзийна. Иштта тахана масане ву, церан цхьа а хан йоцуш силпо тоьхча, лов олий дог тохалуш, дена я нанна я йиша-вешина цхьаъ хилла те олий, и тилпо схьаэца кхералуш. Тахана оцу массо а хӀуманна собаре а хилла, Далла тӀе болх биллина, маршонах дог ца дуьллуш Ӏаш долу шуна массарна а АллахӀ Дела реза хила, веза а, сийлахь волчу Дала шен дуьхьа а дойла, Дала йоле а дуьллийла аша мел лайнарг. ТӀаккха тахана шуьгара вайна лууш дерг хӀун ду аьлча, массо а махкашкахь бехаш дӀатарбелла болу вай нохчийн къоман бахархой, вай а, вай доьзалий а, кхане вешан даймахкахь бен йоций хиъна, вешан даймахка цӀа дерза, вай сатуьйсучу маршоне кхача бахьанаш дар ду. Вай коьрта мостагӀчун хӀилланах лардалар а ду. Вай коьрта мостагӀчуьнга вай масийтта декъе декъа а декъна, дӀай-схьа ца ийзадайтар, дӀай-схьа ца ийзадайтарца декъа ца далар, декъа ца даларца цхьаалла чӀагӀъяр, вай цхьаалла гӀеллахь, мостагӀа тоьлла шуна, вай цхьаалла чӀагӀлахь, вай мостагӀа эшна шуна, Дала мукъалахь. Муьлхха а денна леррина вай Ичкерин пачхьалкхан цӀарах митинг я кхиболчу гуламан кхайкхам бича, оцу гуламехь дакъалацар. Вай гуламашкахь дакъалацарца хӀокху дуьненна вай вешан маршонна чу са диллина хилар дӀагайтар, вай вешан даймахкахь долчу къомах дог лозуш хилар дӀагайтар, вай вешан къоман, вешан маршонна дог лозуш ца хилахь, вайх дог лозуш цхьа а хир воций а хаар. Иштта шайн ницкъ ма-кхоччу массо а хӀуманна тӀехь дакъалацар, даймахка цӀа дерза кечам бар, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волчу Деле цхьаалла чӀагӀъяр, вай аьтто бар а доьхуш доӀанаш дар. КхоалгӀачу декъехь ала лаьа вайна, тахана вай ГКД, ЧРИ пачхьалкхан коьрта урхалло вай маршоне кхача шайн ницкъ ма-кхоччу беш болчу белхах лаьцна. Дуьненан юкъара политикан хьолехь беш болу болх а, Украин пачхьалкхаца тӀамна дуьхьало яран урхалло тӀеман хьолехь шина пачхьалкхан юкъахь бинчу бартаца вовшахтухуш долу вай нохчийн къоман Ичкерин пачхьалкхан эскар а, оцу вай Ичкерин пачхьалкхан эскаро тӀамаца вай мостагӀчунна еш йолу дуьхьало а, оцу массо а хӀуманна аша вай маршоне кхача мел беш болчу балхана шуна массарна а Дела реза хила, Дала шен дуьхьа а дойла, Дала Ӏалаш а дойла шу аьлла доӀанца баркалла олу-кх вай шуна. ХӀинца вешан дистхиларе чеккхенехь ала лаьа вайна. Вай ГКД ЧРИ, даймохк юхаберзоран пачхьалкхан коьрта урхалло деш долчу бахьанашца, вай нохчийн къоман юкъарчу гӀуллакхан политикан тобанаш лоцуш долчу дакъанца, Украинехь тӀамехь шайн маьрша лаамца дакъалоцуш йолчу тобанаш деш долчу бахьанашца, вай нохчийн къоман маьрша бахархоша, диаспораш массо а агӀор лоцуш долчу дакъанца, вай даймахкахь долчу вай гӀийла миска къоман доӀанашца, вай массара а деш долчу бахьанашца вай даймохк маьрша баьлча, вай массеран а уггаре коьрта цхьа декхар ду. И хӀун декхар ду аьлча, массара а цхьаьний вешан къоман цхьана а тайпана ницкъаллин тӀаьхьа ткъам боцуш, вай Ичкерин пачхьалкх дуьххьара кхуллуш 1992-чу шарахь тӀелаьцна пачхьалкхан низамаца маьрша харжамаш а бина Ӏедал харжар. Шен къомаца къинхетаме а долуш, шен къомах дог лозуш долуш, шен къоман сагатдеш долуш, шен къоман дахар тадала а лууш, шен къам массо а тайпана долчу зенах, зуламах лардийр долуш, и дерриг а хилийта Делах кхоьруш, исламаца, ийманца, ихьсанца болчех Ӏедал а хаьржина, вай массо а ваьшкахьа долчунна вешан пачхьалкхан низам лардеш, маьрша дахар дӀахӀоттор, иза вай массеран а декхар ду шуна. Иштта вешан хьал дӀахӀотто Дала барт цхьаъ бойла вай. Дала аьтто а бойла вай. Веза а, сийлахь волчу Дала вай сатуьйсучу маршоне а кхачадойла вай. Веза а, сийлахь волчу Дала Ӏалаш дойла вай дерриге а нохчийн къам, Дала тӀаьхье беркате а йойла вай. Цу тӀехь вешан дистхилар дӀадерзадо вай, юха а Далла хастам беш. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Буьйсанна борзех каш, дуьнен чу девлла-кх, Ӏуьйранна лом гӀуш, тхан цӀераш техкийна. Ла илаха иллаллах, эзарний баьннашкахь налуша даьккхина, терхашкахь дой Ӏийсо, дайша тхо Ӏамийна. Ла илаха иллаллах, эзарний баьннашкахь налуша даьккхина, терхашкахь дой Ӏийсо, дайша тхо Ӏамийна. Ла илаха иллаллах, халкъана, махкана налуша кхоьллина, цаьршинна эшначохь майра дӀахӀиттийна. Ла илаха иллаллах, ламаналле чарчий маршонех хиъна, халонех, бохамех тура чекхдиллина. Ла илаха иллаллах, ламаналле чарчий маршонех хиъна, халонех, бохамех тура чекхдиллина. Ла илаха иллаллах, мукъаза ламанаш даш хилла лаларах, дахарехь, къийсамехь яхь оха дӀалур яц.